Xeyirli irte Respublika. Hamı bizden yaratkan tamашасыларыбыз. Yemli irteni hizden bilen yaxşı keyifte, selametlikte karşılığa ne yite? Min Firdat Galit hem hizmetdaşım Selime İslamova aldığı yarı saatte hizden bilen birge bulur, değil mi? Tap oşu melde her gün Resey Başkurtistan kanalında Xeyirli irte Respublika tapşırığı firgasıga bugün yuma. Tabigat abiler suağı minen hiyindire timek hem bizden de keyfi yaxşılır degen nişanıstab. Esnafta aytkanda bugün kızıklığına bayramlar bildirilene parikmahirler hem programmistlardan hüneri bayramı. Penicillindin tuan günü hurrabikeler, şarlotka hem kızgı demli belişler günün bayramı da. Firdat ağahiz qaytıuğa öftelde baklanıp, qına alma belişi ultrasaktır şılay bit. Almalar aytkanda böyle bigirek. Alma ungan. Bizden bugünkü öngömenin temahında bildirip keteyik. Bu yakşambile tağla bir motor bayram Urman Hocalığı hizmetkarları günü bildirene. Ulardan ninde uңuştары var, aldağı yılga ninde maksatlar koyalar. Oşu haqta belgesler menen höyleşir. 3 minuttan konaklarımızda studiyalar selamlar biz. Әліге dostlar yırlı mыңlı teneffüs. Ol kıtka bulur. Бұл өмір бізге Құдай бөлегі, бізге бар әлі көпті көрәгі, абынмай ғана алға барағы, қайғыларды артта қалдырағы. Бұл өмір бір күні келе елмайын, яша илама тұрмышты. Қырдары көп болар тек ысыны, достына қолғыр. Тырышып яша зарланма бірді, болырға кәрәгіл бірге. Тұғыры бұлайын әр сақ милләтіңе, Искән хауаңы туған еріңе. Бұл ғұмыр бір күні келе елмайын, яша илама тұрмышсы. Қырдары көп болар тек ысыны, достына қолғыр. Яша илама тұрмышсы, қырдары көп болар тек ысыны, достына қолғыр. Атайыңдан өзін тыңла, яманлыққа әйтмәк бірді. Әсәйіңе қайғылар келтірме, сал түшірме сәстәріне. Бұл ғұмыр бір күні келе елмайын, яша илама тұрмышсы. Қырдары көп болар тек ысыны, достына қолғыр. Ниндей дәуір булмаһын кешесен урман хулар хавала, туйыныр ризықта, хайыныр ышықта, йырлар йырда, хөйләп тә, көйләп тә, данлап та бөтмәс бір моң хазинаһы тигән бір ақылы ияһе. Урман безнең байлыгыбыз, ошо байлыкты һаклаусылар менән әңгәмә корабыз. Бездә кунакта Макар урман хуҗалыгы итәкчесе Сәлим Хафизов һәм Башкортстан хөкүмәтенең урман хуҗалыгы бүлеге итәкчесе Айбулат Гайнуллин. Хәерле иртә, хөрмәтле кунак. Xeyirli irteler, yigitler hizdi kuruga aşaddık
Кадерле достар, без турай эфирда эшләйбез. Урманчыларда ниндәй хәл итәһе мәсьәләләр барсый. Урман сәясәте ниндәй? Ошо хакта әңгәмәләшербез. Кунактарыбызга һораударыгызды 295-8-72 хандарын җыеп, үзегез җиткерә аласыз. Шулай ук безнең WhatsApp кушымтаһы бар, языгыз, сәламнәрегезне укып ишеттерәсәк без мотлак рәвештә. Әйдәк дәле әңгәмәне башлап та һорауды мин Сәлим Рәшитовичка төбәгем килә. Ишембай урмандарга бай төбәк бит инде шулай бит Сәлим агай. Эшелә күп һеҙҙең урмандарда. Урманды күп кыркалар да, әммә уны утырту эштәре лә күп. Әйдәк дәле урман тергеҙеү эше һеҙҙә нисек башҡарыла, шунан башлап китәйек эштәрҙе. Ниндәй эштәр Бездә башланды? Ишембай районында дөйөм урман майҙаны 290 мең гектар тәшкил Ул итә. күпме ул? Күп дип әйтергә кәрәк, был республикала безнең иң зур урман хужалығының береһе булып тора инде. Шунһан бездә тергеҙеү эштәре бик күп бара инде. Санитар рубка ходалар бара. Йылына 1200-1300 гектарда шул майданда рубка хода санитар рубкалар эшләнә. Һәм шулай ук киселгән урмандар урынына яңылары ултыртып барыла. Ул инде ултыртылган агастарның үҫентеләре основном ылыслы агастар дип ташкил итә инде. Безнең үҫентеләрҙе үҫтерергә үҙебеҙҙең питомнигыбыҙ бар. Маҡар ауыл эргәһендә 22 гектар инде. Һәм унда безнең ҡарағай, ылыслы ағастар, шыршы, ҡарағас ағастары үҫтерелә. Әлеге ваҡытта безнең питомникта ҡарағайҙың ике төрлө үҫтерәбеҙ, асыҡ һауала һәм ябыҡ һауала инде. Теплицалар дип әйтергә кәрәк. Ҡарағайҙың ике төрө. Юҡ, ҡарағайҙы Бер ҡарағай, әммә ике төрлө йүнәлештә. ике төрлө үҫтерәбеҙ. Асыҡ һауала 2 йыл һәм теплицала 1 йылда үҫтерәбеҙ инде. Һәм киләсәктә яңы талаптар ҡуша эшләргә, шундай кассеталарҙа быйыл алып йөрөбөҙ инде, ошондай кассеталар, улар закрытый корневой системамен үҫтерергә инде. Бында Үҫентеләрҙе ултырта. Ошонда тағы ла бер теплица төҙөбөҙ һәм закрытый корневой системамен ошондай кассеталарда киләсәктә ағастар үҫтерәсәкбеҙ. Бunda нисек орлоҡ һалынам, әллә бәләкәй генә үҫенте, һәр береһе бына бер һауытҡа бер үҫентеме? Бының эсенә орлоҡ һалына һәм теплицаларда һәр береһе үҙе генә отдельно үҫә инде. Һәм шул ере менән бергә алып ултыртыла. Гектарына 3000 самаһы китәсәк бына бында. Һәм Бunda переживаемость күп үҫергә тейеш шул бер үҫенте. бында 1 йыл. 1 йыл буйына Бер шул йылда. ваҡытта ултыра инде. Ошонда ултыра һәм киләһе йылы сығарып урмандарға Урмансылар ултыртабыҙ. бит киләһе быуат өсөн эшләйҙәр. Киләһе быуындар өсөн хатта. Киләһе. Бүгөн ултырттылар, ул ағас үсеп биткәнсе бит әле күпме? Әле 100 йылдар, әле инсе тиктә йылдар үтеп китә шулай бит. Бына белеүебеҙсә 1 сентябрьдән 1 октябрьгә тиклем Йәшә урман исемле безнең акция үтәсәк бит инде. Һеҙ унда нисек ҡушылаһығыҙ, ниндәй эштәр эшләнә? Был инде уртаҡ һорау. Ул хаҡта Айбулат Юлаевич һөйләп китегеҙ әле. Ысынлап та Йәшә урман дигән акция ул безнең ағастарҙы ултыртыу акцияларының береһе. Безнең бит яҙ көне йәшел Башҡортостан дигән акция булып үтте. Яҙ көне ағас күп итеп ултырттык бөтә республика майҙанында. Шулай уҡ ауылдарҙа, ҡалаларҙа һәм безнең дәүләт урман фондында һәм көҙөн Йәшә урман дигән акция үтә. Бында инде шулай уҡ һәр бер кеше ҡатнаша ала. Беҙҙең, мәҫәлән, Урман хужалығы министрлығының сайтында, социаль селтәрҙәрҙә был хаҡта мәғлүмәт бар. Кем ҡайҙа теләй, шулай волонтерҙар, ябай кешеләр дә, республикала йәшәүселәр ҡатнаша ала. Был беҙҙең үҙебеҙҙең һөнәре байрамында түгел ул, акция түгел. Бында һәр бер кеше ҡатнаша ала. Бөтә урмансылыҡтарҙа ҡайҙа яҙ көне, мәҫәлән, план буйынса ағас ултыртылып бөтмәгән, шул ерҙәрҙә ағас ултыртыла. Шулай ағас ултыртыу тигәндән, Сәлим Рәшитович, һеҙ Башҡортостандың 100 йыллығына 100 мең ағас тип аталған киң күләмле акция үткәреп ебәрҙегеҙ. Был әлбиттә яҙ айында булды. Халыҡты шулай дәртләндерҙегеҙ. Яҙғы, хәҙер беҙгә беҙҙең режиссер яҙғы шул видеоны бирерҙәр. Бына беҙҙең экрандарҙа ул. Әлеге мәлдә үҫәләрҙер шулай бит, әммә бының менән генә туҡталып ҡалмағанһығыҙ. Әйтәһе кәрәк, яҙ көне бик әйбәт акция үткәрҙек. Башҡортостандың 100 йыллығына 100 мең ағас тип. Һәм
100 мың гына алман енді. Оны көрші ауылдар, тоже мынау Астанның болды Ұтқол, һәм Байғожа ауыл биләмәһе халқы сығып ултыртқайны. Әсиялан мен Оразбай ауыл арасында. Бұл ішті біздің Мақар ауылы халқы көтеріп алды, һәм Қылғын ауыл халқы енді. Онда ла ағастар ултыртылды. Дейім алғанда 150 мың самаға ағас ултыртылды. 100 жыллыққа енді бізді районда. Администрация әйбәт етіп ярдам етті. Халық нық дәрі әудім сықтылар. Ислапта бына қарап тұрабыз. Бына бұл үсентілерге бір яшлық, екі яшлықтар ма олар? Бына ултыртқан. Мұнда ултыртқан ағастар, үсентілер 2 яшлықтар, қарағай һәм шырша ағастарына, ылысты ағастарға үстінлік берілді енді. Ултыртқан. Һәм мұна күзгіхін тағылы акциялар боласақ, онда уже актив қатнашарға деп ейінабыз енді. Бетониктарының ағастар көбісі. Қадірлі достар, 295-72 әгер біздің қонақтарымызға хұраударығыз бар екен, рахим етіп шылтыратығыз, WhatsApp-хандарлы хіздің үсін ядығыз, біз оларды мұтлақ оқып ешіттірәсәк біз. Әгер бұна хіз өткерген акцияларға құшыларға тілейхегіз екен шылтыратығыз, хұрағыз, кәңәшіләшігіз. Айбылат Юлаевичтан һорау килә. Быел Башкортостанда урман форумы үткәйне, шулай бит. Был яз шулай ук март айында үткән иде. Унда урман тармагының үсеш юлдары барланды һәм киләсәктә зур пландар куелды. Әлеге мәлдә ошны үтәү буенча нинди эшләр башкарыла? Сынлапта дөз Карадел районында быйыл 1 мартта 1 республика урман форумы үтте. Бұл форум бик файдалы, бик урынлы булды дип әйтергә кирәк. Ни өчен дигәндә, чөнки һуңгы елларда булган проблемалар, мәсьәләләр, ниндидер капма каршылыктар тармакта бик күп булды. Ул республика кимәлендә генә түгел, бөтен Россия кимәлендә бундай проблемалар бар. Һәм инде без Россия Федерациясының кануниятын карап, ниндидер унда үзгәрешләр, яңалыктар индерү буенча проблемалар каранып китне хәл иттек. Шуннан ошо форум хөдемтәһендә пландар куелды һәм поручениялар эшләнде бит инде республика итәкчелеге тарафынан айрым яуаплы органдарға, райондарға ла, муниципаль райондарға, эшкуарларга ла һәм әлеге вакытта мына мәсәлән иң яхшы дип әйтәйек пландардың береһе тормышка ашырылып килә, ул урман картаһы, шундый мобиль приложение кесә телефонына куеп була уны, төрле һәрбер шул мәсәлән любой телефонга куеп була аны һәм һәрбер кеше кайда йөри, ошо приложениене куеп, кайда нинди агас кыркыла, ни өчен кыркыла, кем тарафынан кыркыла, күләме күрһәтелә һәм ошо агасты кыркуу килешүдән осуры күрһәтелә. Мәсәлән, әгәр кеше карай икән, Белорет районында агас кыркыла икән бер авыл эргәһендә, ул кирип карай ала. Сынапта был законлы рәвештә кыркыламы, әллә законһыз рәвештә. Әгәр дә законһыз рәвештә агас кыркылуы асыклана икән, шул ук вакытта безнең диспетчерларга, урман инспекторларына хәбәр итеп, без инде тиз арала саралар күрә алабыз. Ягъни оператив рәвештә бернидә булһа урман кануниятын бозу осрактарын карая саклаган. Сынапта ваимһыз түгел. Нишләп урман кыркыла, нишләп кыркалар дип һәр вакыт халык яклап сыга. Һәм битараф түгел. Бу бик мөһим эш дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, чөнки кызганычка каршы урман хуҗалыгында, урман тармагында эшләгән кешеләрнең саны бик аз. Соққына өдіп тұрабыз, фікіріңізді юғалтмағыз. Не істегенде бізге Баймақ районынан шылтыраталар. Қабыл етейік. Қайырлы ерте. Тура эфирда тыңлайбыз. Һорауығызды яңғыратығыз. Қайырлы ерте. Алло. Хәҙә тура эфирда біз сізді ешітәбіз. Танышайықсы. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Был Салауат ҡалаһынан Денисламова Хәмиҙә апайығыҙ буна. Беҙ үҙебеҙ Ишембай районы Өткөл ауылында өй һалып ятабыҙ ошо көндә. Тирә яҡҡа мына ошо үҫентеләрҙе, миләш, ҡарағай һатып алырға буламы или бушлай бирәләргеҙме урман хужалығы? Нисек барып алырға, если һатып алырға булһа ла, былай булһа ла? Бик ҙур рәхмәт. Рәхмәт, аңлашылды. Был беҙҙең Сәлим Рәшит шәһәргә ҡағылалар һорау. Яшел үҫентеләрҙе алыр өсөн беҙҙең хужалыҡҡа килергә кәрәк. Ишембай ҡалаһы Северный 46-нсы йортҡа инде. Үҫентеләр үҙҙәре үҫтерәбеҙ Маҡар ауыл эргәһендә, үҙебеҙҙең питомникта.
Яның тілеген ағас бар деп әйтірге бола енді. 40 түрлі ағас бар, кіші қарамағына алып өстірер үшін. Аңлашылды. Түрлі ағастар бар. Әйе. Әбілот, шо урман картаһы дигәндән, ул кушымта әлеге мәлдән эшләп киләме? Әле буласа? Ул кушымда әле тестовый режимда эшләп килә. Онда ошол карталарды, урмансызлыктан кварталларын, выделдарын, кайдан инде агас үткән, ошол мәгълүмат индирелеп бара әле. Алла бирһә, шул ел адагына тиклем был эште аткарып бетерү дип уйлайбыз. Туллаган сайын. Һәм моны промышленный эксплуатация дип әйтәбез, уже бөтен халыкка күрһәтә аласак бат дип. Әле теге бөтен тестирование бара дип әйтәбез. Һәм безгә нык ярдәм булыр дип эштә, ягъни халык өчен генә түгел, халык өчен әлбәттә был бик уңайлы бер усул буласак. Мәсәлән, урманды законсыз кыркысуларды карау битендә асыклау, был хакта безгә иткерү, был үзебез өчен бик яхшы приложение дип әйтәйек. Чөнки хәзерге хан заманы бит, цифровой развитие дип әйтәбез. Үтеш һәм үзебезнең эшчәннәр арасында ла һәрберебезгә ошо приложениене куеп, үзебез дә моны кулланырга әйтәбез. Итегеләр тамашасында фикерен тыңлайык. Улардан инде һорау борсы икән. Хәерле иртә тура эфирда тыңлайбыз. Хәерле иртә кунакларга. Минем шунда сорагым бар иде. Без кызым белән тәрәзә төбендә имән үсентесе үстердек. Быел яз көне утырткан идек. Ул аруына үсеп китте инде. Шушыны без быел көзгелеккә җиргә утыртсак, үсеп китәр микән? Рәхмәт һорауыгызга. Бик күптәрдә бурсыйдыр буласылап та ултыртаһың да алынамы, юкмы дип бурсылаһың. Нисек, алынып китерме, көзгә табан күстереп ултыртырга яраймы? Ярай, мына октябрь айларында, сентябрь айда япрактар коелгас, күстереп ултырталар төбен ныклы тапап. Китәсәк, үтәсәк. Япрактар кыйылгас, күстереп ултыртырга ярай. Әмма ләкин кар яугасты үлдер инде. Юк. Япрактар коелгас, жер туңгансы, күстереп ултыртып коярга. Анда бер хан гына әйтеп үтәм. Приживаемость лесных культур дигән бер статистика хан бар. Күрәткез, республика буенча ул 80% тәшкил итә. Ягъни мына 10 агастың 8-де үтеп китәсә, 2 алынмау мөмкин. Шундый мына статистик мәгълүмат бар. Демәк, унаудың егеде алына дигән ышаныс бар инде. Минең үземнең дә бәлки бу алып баксам бар. Шуңа күрә бу минең өстендә бик кызык. Буна урман хуҗалыклары бизнес менән дә шөгыльләнә ала дигәндә, без асыллап та бик яхшы аңлайбыз. Нисен дигәндә, Сәлимә менән әлбәттә килеп кергәс тә, ошларды өстәргә куя башлагас та бик кызыкһын китте. Бездә бит урмансылар дип уйлайбыз. Урмансылар, бал, шунда кәрәдле бал күрәбез. Сәй, баланы сәй. Өстерле буланы сәй һәм кайнатма. Кайнатма, был еләк кайнатма. Сәлим агай, нисек өлгерәһегез ошо бизнес менән? Шөгыльләнеп. Буланы сәй менән һәр 5нче ел булышабыз, заниматься итәбез. Уже ул безнең алга китте, халык яратып исә, спрос бар. Бик тәмле сәй. Әйбәт. Һәм сәй булгас инде варенье кайнатма һала булсын дип, үзебезнең питомникта еләк үстерә башланып. 3нче ел еләк үстерәбез, быел башлап вареньеһен кайнатмаһын эшләп Тәүге тапкыр инде. Тәүге тапкыр. Таратау йыйында сыгарып, нигә халыкка сыгардык. Окшатып алдылар инде. Бик тәмле сәйтенләр, варенье кайнатманы окшаттылар һәм шул еләкте хәзер әлеге вакытта бер 50 меңгә якын мыйыктары бар инде. Уларны да сатып итәбез инде. Балга кагылганда килгәндә. Бал безнең бәләкәй генә үзебезнең хуҗалыкта умарта салып бар, Макар авылында инде. Үзебезнең биләмәлә. Шунда әзрәк бал тотабыз һәм тоже мына Таратау йыйына хәзер мына 22 сентябрьдә үтәсәк, Тер Башкириемендә безнең Акбулат ипподромында тоже киләбез инде. Фестивальгә инде шунда алып сыгасак без. Көтәбез теләгән кешеләрне сәй, бал, Кайнатмадан Әйдәгедер тамашасыларның фикерен тәүдә тыңлайык, Кайбулат менән һөйләшербез. Хәерле иртә, тура эфирда тыңлайбыз. Кайдан шылтыратаһыгыз? Хәерле иртә. Һаумыгыз. Мин Һаумыгыз Биләр районыннан звонитем. Минем вопросым шул инде мына. Малайга агас алдык. Бәлки лишник бирделәр. 60 контор агас бирделәр. Каганы кайын булды. Кайын безгә кирәкмәй. Бора ултыра, материалы юк хәзер. Үй халарсын алдыгызмы? Агас бирмәйдер. Үй халарсын алдыгызмы? Өйсен урыны бар бит малайымдын.
Весь документальный үй урыны бар. И мына һәр нимәштәр яуыныма, материал буранына күтәрдә укыт инде. Рәхмәт сорауыгызга. Jawab bizden, biz jawab bera almabız. Qonaqlarımız jawab verir. Бәй әйтермен, мына республиканың урман мөнәсәбәтләрен көйләү турында үзебезнең закон бар. Ул һәр берничә ел рәттән эшләп килә инде һәм ул законга ярашлы халыкка йорт төзү өчен 110 кубометрга тиклемгә урман Yer verildi. Дилянка бирелә коркусын. Әмма алыслы агасмы, япраклы агасмы дигән талап юк. Шуның өчен әгәр менә 60 кубометр алыслы бирелгән, калганы япраклы агас бирелгән икән, монда белгечләр исәпләү буенча йорт төзү 2 кубометр агас итә. Без инде менә алыслы агастың әд булуы сәбәпле 110га тиклем арттырып, калганы япраклы агас бирелә дип әйтергә кирәк. Бuna bizden şıltıratırsa nimet kengişlerge 60'tağını alganlar %10'ga xatım yetkirip bola. Hiken yete. Üstep aldın mı? Закон буенча неме бирелгән, неме алгандар, шуның менән сикленергә була. Калганы инде базар мөнәсәбәтләре нигезендә эшләргә кирәк. Чөнки алыслы агастарның әле дефицит дип әйтәйек. Ул күп түгел. Башкаларга йетмәясәк, шуның өчен шундый хәл. Шундый ситуация. Әйдәгедәле Балтас районынан тамашачыларында фикерен тыңлайык. Хәерле иртә туры эфирдә һорауыгызны яңгыратыгыз. Hayırlı erте. Алло, исәнмесез? Hayırlı erteler. Телевизордан тавышын кәметтеген сен харысы. Ивана яулыннан. Ага. Мен шундый сорауым бар ие. Урманда сухоз тойларына Сухоз тойларына былай зыярга буламы, или документ белән зыярга буламы? Рәхмәт, аңлану. Бик рәхмәт. Һорауга аңлашылды. Снапта быелдан башлап инде валежник дип әйтәбез. Ошо сухостойды халыкка йырга мөмкинчелек һәр бире йыла, анда мөмкинчелек бар. Күп безнең тамашасында бар сөйләп. Монда әйтеп үтәм, онда ниндидер разрешение алу кирәкмәй. Әмма кәңәш формаһында, ягъни бу кануният менән ныгытылмаган. Һәм хатта бензопила менән кирип, ана яткан ауган агастарды, аны бит инде дүмәр итеп ташып йөрмәйм бит. Аны арбага алып, яйлап кына алып кайтам бит инде. Бәләкәстерәгә. Безнең инде кәңәш формаһында шундый үзебезнең үтенечебез бар. Әгәр дә кайдалар сухостой валежник таптыгыз икән, беләһегез уның янында ятканын, урындагы урмансылыкка шылтыратып, алдан әйтеп куйыгыз. Менә без шундый көндә унда барып, әдрәк ошо валежникты утынга дип йыйып алмакчыбыз. Урмансылар бу һезнең ниятегезне язып аласактар, теркәйсәктер, һәм бер ни дә алактан һорау булмаясак. Һәм икенче фотога төшереп алагыз. Менә нисек булган һәм нисек аны ташып өйгезгә, йортыгызга, ихатагызга алып кайтып барасыз. Үсеп утырган агас түгел икән. Бу безнең республикалардан түгел, бөтен Россиядә шундый проблема бар. Без инде менә хөкүмәт тарафыннан, урман министрлыгы тарафыннан Мәскәүгә үзебезнең теләктәрне җибәрдек. Ошо моментта нисек яхшы итеп урындарга халырга инде. Тәртибен яхшыртырга. Безнең WhatsApp кушымтасына ла бик күп язалар. Сәлим Рәшидә шулай якташларыгыз байрам менән котлай, шундый максатта үз максаттарына ирешә торган хуҗа дип һезнең менән бик горурланабыз. Ишембайдар. Укып ишеттермәй булмайды. Һәм артыган әйдәгедәле шу байрам булгас һезнең үзегезнең хезмәткәрләрегезгә әйтәһе һүзләрегез дә бардыр кыска гына. Котлау һүзләре. Форсаттан файдаланып, үзебезнең Ишембай районындагы ветеран урмансыларга исәнлек, хаулык теләйбез инде һәм үзебезнең коллективта эшләгән урмансыларга уңыштар, сәламәтлек һәм урман хуҗалыгы алга, тик алга. Хәзер котлар алдына безгә шылтырату бер кытка гына котлау формаһында. Хәерле иртә. Тыңлайбыз һездән. Алло, хамма. Хамма. Һиләгез бетә ишетәбез. Ана Вәли Әхмәт таңларга инде. Тыңлайбыз инде һорауыгыз булыр. Абына Каша балтырына листикте ана халма төй так булдын.
Аңлашылды, бик рәхмәт. Һеҙгә һаулык теләйҙәр, байрам менән ҡотлайҙар. Рәхмәт. Айбулат Юлаевич шундай әйтер бардыр ошо байрам уңайынан. Мин дә бөтә коллегаларҙы ошо матур урмансылар көнө менән, яҡынлашып килгән урмансылар көнө менән ҡайнар ҡотлайым. Барыһына ла ныҡлы һаулыҡ теләйем, яңы еңеүҙәр яуларға. Хәҙер яңы Рәсәй Федерацияһында, Башҡортостан Республикаһында беҙҙең урман хужалығында яңы осор башлана. Ошо националь проекттар, беҙҙең бит урманды һаҡлау тигән федераль проект эшләп килә бит инде быйылдан алып ул 5 йылға тиклем, 2024 йылға тиклем дауам итәсәк. Һуңғы йылдарҙа булмаған хәл, 200-гә яҡын миллион аҡса бүленде федераль центрдан, һәм беренсе нәтижеләре бар, һөҙөмтәләре, мына техника ҡайтарыла башланы, оборудованиелар, урмандарҙы, янғындарҙы һүндереү техникаһы, ағас ултыртыу өсөн механизацияланған төрлө машиналар бит инде. Шуның өсөн тағы күп эштәр башҡараһы буласаҡ. Бөтәһенә ныҡлы һаулыҡ теләйем, әйҙәгеҙ артабан да бергә ныҡлы эшләйек. Олы рәхмәт, килеүегеҙ өсөн тағыла бер тапҡыр үҙебеҙҙән, беҙҙең ижад төркөмөнән ҡотлау һүҙҙәре. Һау сәләмәт булайыҡ. Рәхмәт. Уңыштар һеҙгә теләп ҡалабыҙ. Рәхмәт. Хәйерле итте республика тапшырыуында урман сәнәғәте тармағының үҫеш юлдары хаҡында Маҡар урман хужалығы етәксеһе Сәлим Хафизов һәм Башҡортостан хөкүмәтенең урман хужалығы бүлеге етәксеһе Айбулат Ғайнуллин менән әңгәмә ҡорҙо. Йома көнө хәйерле изгелектәргә бай булһын тип тапшырыуҙы йомғаҡлайбыҙ. Хеҙмәттәшем Сәлимә Исламова һәм мин Фирдәүс Ғәлиев. Эфирҙа киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ.